Ces images sont très rares. Ces deux autochtones sont non contactés, c'est-à-dire qu'ils ont choisi de rester isolés de la civilisation. Mais ils font ici face au bulldozer d'une entreprise forestière en Indonésie. Les deux hommes font partie des Ongana Maniawa. C'est un des derniers peuples nomades de chasseurs-cueilleurs qui vit dans les forêts de l'île d'Halmahera. La majorité des ressortissants de ce peuple vit désormais au contact de la civilisation, mais 300 à 500 Ongana Maniawa préfèrent l'isolement. This is the only third video that we've seen of uncontacted Ongana Maniawa. The video was filmed within a day's walk of the biggest mining concession in the world, run by Wedabay Nickel, which is part owned by Eramet, the French company. And this is part of a massive Indonesian government project to expand the nickel market for batteries for electric vehicles. En plus du français Eramet, une entreprise chinoise et le gouvernement indonésien participent aussi à la co-entreprise Wedabay Nickel. Elle a largement étendu ses activités sur l'île d'Halmahera. Eramet nous a affirmé que les activités du consortium sont menées dans le respect et le dialogue avec les populations autochtones avec l'aide d'études indépendantes. L'entreprise reconnaît la présence de 9 Ongana Maniawa sur sa concession, mais elle affirme qu'ils ont des échanges réguliers avec leurs employés. Survival International essaye d'utiliser cette notion de non contacté qui ne correspond à rien sur le plan anthropologique. Des Ongana Maniawa viennent quotidiennement pour échanger, certains ont même été employés. Mais des ONG reprochent aussi aux exploitants de ne jamais avoir demandé son consentement au peuple autochtone. There are some contacted people inside the concession who have a small amount of contact, and yes, maybe they have a relationship with those people, but relationship is not the same as consent. All of the Ongana Maniawa that we've spoken to who have relatives inside the Wedabay Nickel concession or in this area, they all have made it clear we will never give consent for mining in our territory. Stop destroying our forests. This mining that's taking place on their land is completely in violation of so many international laws which recognises their right to self-determination, so their right to remain uncontacted, and also demands that no mining or activity should take place on their land without their free, prior and informed consent, which of course is impossible in the case of uncontacted peoples. Le gouvernement indonésien ne reconnaît pour l'instant pas de droit sur leurs forêts aux Ongana Maniawa.